Hola amigos, bienvenidos a Emprende Carpintería. Soy su amigo Ricardo González y este es un nuevo video, más bien es un nuevo espacio en este canal. Es una nueva sección en donde reaccionaremos a todos aquellos carpinteros que han hecho videos para tutoriales, para enseñar una herramienta, para diferentes cuestiones con respecto a la carpintería. Y empezaremos con uno de los youtubers que se dedican a esto más, pues se podría decir, más famosos en Latinoamérica, que es Luis Lobón, y empezaremos con él en esta reacción. Es algo nuevo que estamos implementando. Entonces, comenzamos amigos. Vamos a empezar. Bueno, como podemos ver no hubo presentación en su primer video. Em, Solamente es una música de fondo. Y lo que va a hacer, según el título, es hacer una copia de una pieza de piedra natural. Podemos ver que encima de una plaquita de madera echó un poquito de tinta, que parece ser que es tinta al aceite. Y está haciendo un marmoleado ahí con la estopa. Muy bueno, muy bueno. Se ve que él desde un principio fue un maestro. Este video tiene 10 años. Desde hace 10 años se ve que ha sido un máster. Un artista. Es un artista Luis Lobón. Bueno, hizo como unas vetas. Vetas de la piedra. Y ahí sigue siendo un marmoleado. Hasta el momento no ha dicho nada en su video. Ahí lo que está haciendo es haciendo más pronunciada las vetas, que se vea un poquito más natural. Sigue haciendo como que lo remoja en un poquito de thinner, se ve. Como que lo remoja. O un solvente, y eso va quitando un poquito la tinta también de la madera. Wow, muy bueno. Si así lo dejara, yo creo que ya daría el gatazo de que es una pieza de mármol. Porque hay piezas naturales así. Ahí lo que queda más blanco, ya con la estopa que donde tenía tinta, ya la está. Todo lo que se ve más blanquito lo está poniendo un poquito más café para que sea más natural. Ahí sigue haciendo las piezas naturales de piedra natural, como el mármol, el ónix, el granito. No hay una pieza que sea igual, no hay placas que sean iguales. Y todas son diferentes, pero todas tienen una característica. Que tienen incluso hasta fósiles. Fósiles en sus. Cuando cortan la piedra, tienen fósiles. Y eso es lo que él está como
replicando en esta pieza. Esas marquitas que se ven como manchitas, cafés, unas más claras, son ese tipo de como fósiles, como la deformidad de la piedra. Muy, muy bien se ve, ¿eh? Muy bien. Excelente. Y sin ninguna herramienta. Todo con las manos y ayudándose solo tinta y estopa. O el guaype, como dicen en su país, en Perú, el guaype. Se acabó la música, queda en silencio. Ahí ya pintó un poquito más, creo, le echó un poquito más de tinta y está haciendo un retoque en donde él cree que necesita un retoque más oscuro. Es una pieza de mármol, si tú la ves así, es una pieza de mármol. Un mármol egipcio, un mármol italiano. Muy bien, muy bien. Oh, qué bien, qué bien. Ahí está remarcando un poquito más el veteado de la pieza de mármol. Qué bien que se ve, ¿eh? Bueno amigos, esto fue la reacción al primer video de Luis Lobón. Y esto es con la finalidad de que se den cuenta cómo fue creciendo él en sus videos. Este video, vuelvo a repetir, tiene 10 años. Ese fue su primer video, o bueno, no sé si sea su primer video, pero es el primer video que aparece en su canal de YouTube. Y pues la diferencia con la que es ahorita Luis Lobón, pues ya tiene más edición, ya él habla mucho, él explica muy bien. En su primer video pues no habla nada, pone una musiquita de fondo que después se acaba. No le metió mucha edición, no le metió presentación. Y eso es para que se den cuenta que no es necesario hacer una gran producción y es por eso que muchos amigos no se animan, porque tienen miedo de que no guste. Esto tan sencillo que fue, pero tan artístico, y felicitaciones otra vez a Luis Lobón. Eso es algo que inspira, y inspira a mucha gente y que le gustó a mucha gente en ese tiempo. Obviamente, posterior tiene más videos, pero este es su primer video, tiene bastantes visitas, bastantes me gusta, y es para que se den cuenta que para emprender no hay obstáculos. Anímense, ese es el mensaje, anímense, anímense. Vamos a seguir creciendo, vamos a seguir innovando, vamos a ir mejorando, y eso es en todos los aspectos, tanto si quieren hacer un video, un YouTube, si quieren empezar un proyecto, si quieren aventarse a hacer un mueble, anímense. Y bueno, pues aquí les dejo abajo en la descripción el video original, visítenlo y suscríbanse a su canal, es muy bueno, es de los primeros youtubers que yo me suscribí a su canal porque pues da muchas cosas muy recomendables, muy buenos tutoriales, incluso creo que hasta tiene un canal de música, también canta y canta muy bien, chequenlo, visítenlo. Les voy a dejar aquí igual el link para que lo chequen, igual está en Spotify. Y bueno amigos, pues me despido, no sin antes decirles que sigan compartiendo su conocimiento para aprender y emprender. Y bueno amigos, pues espero les haya gustado este video. Vamos a seguir haciendo este tipo de videos de reaccionando a diferentes youtubers con sus trabajos. Y pues igual coméntenme si les gustó, si no, pues trataremos de hacerlo mejor. Igual coméntenme a quién quieren que reaccione, de quién quieren que hablemos su primer video igual, de cualquier youtuber, perdón, que ustedes sigan. Y pues a darle amigos, que es mole de olla. Esto fue Emprende Carpintería reaccionando. Bye.